Валентина Ильинична Тюкпиекова музыка школазында ӱгретчі полып, 40 чылҷа тоғын салды. Орта чоохтаза, килер орғах айында ағаа істеніс киреенде мындағ тоғылах час таныхтирға килізер. Аның ох ӱчӱн паза ӱгредіг чылы тоозылчатханда, ол «Тоғылағас» фольклор программазын хатап наачылапча. Нымахта олғаннар кӧг тиріглерінең ойнап, тахпахтасчалар. Аның, ниме, сылтаанда палаларды пос тіліне тартып, ниме, фольклорға тартып, тахпахтазыннар. Аның пірее хаҷан ӱйтерлер. Мин тахпахтаам же, пілчем, тахпахтап полчам, тахпахтир даа. Андағ сағыстаң пу нымахты турғысчам. А сала піс, ниме, наачылапсхабыс, ниме, общий сарыннарын пасха идібіскем, ниме, сала хынығарах, пасхарах полар. Ниме, уғаа сидік пу палаларның, аршандағы палалар пос тілін пілбинчелер. Ниме, нинҷе хати перевод таа итсең, прай ундуп салчалар, нименең ары сарнапчалар. Тілге ӱгредер наа оңдайны Валентина Ильинична позы сағынып алған. Чайаачы ус палалар ойын пастыра тілге табырах кӧнікчелер тіп сағызынаң ӱлесче. Аннаңар даа ол 4 чыл мының алнында турғысхан программазын наа кӧрімнеге айландырарға чаратхан. Итсе дее пу тусха музыка школазынзар чӧрчеткен олғаннар даа алыс парғаннар. Аннаңар даа пӱӱнгі кӱнде мында наа чайаачы ӧме тӧстелче тізе, пірдее саба полбас. Піске ам пу нымахха улуғ кӧп ахча, ниме, позыдылған. Ол ахчаға ам костюмнар тіктікчелер. 31 числоға, мин сағынчам, маңнанарлар. Иди халған, нимесі, числоларны майдаң турғызарға сағынчам. 2014 чылда пастағы нымахха анда полған, ниме, Мелеек, ағаа грант утхабыс. Ол ахчаа костюмнар тіктіргебіс. Амды ол костюмнар иргіл парған, прай читпинче, и аннаңар даа пу, ниме, сельсовет піске ахча пирче. Аршандағы музыка школазынзар сағамғы туста 50-ге чағын пала чӧрче. Олар мында баянға, фортепианоға, чатханға паза хомысха ӱгренчелер. Алынҷа фольклор ӧмезі тоғынча. Че сан пирістіг ойынға мындағы чайаачы ӧме чӧптіг тимненче. Аннаңар сілкер айының халғанҷы кӱнінде музыка школазында уғаа чапсых ойын турғызылары кӧрілче. Анзы тиктең нимес. Наачылалған программа кӧрігҷілернің кӧңніне кір парза ла, школаның устағҷызы ӧмені гастрольларға ал чӧрерге сӧс пирген. Альберт Кулумаев, Арсений Симонов, хабарларға.